Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 17 tarík August mac 2025, roibaror hóborot mazé onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Rohingya refugee kempot mazé bút goríyore giyé dé íbat mazé fañs zon manúicor furafuri bút loiyore zita. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorot Rohingya códori goréya manúic ókkolottún beca beci thiañ ókkol dabi goríyore loiyé. Terrorist Mog bagittún Cópi cóorot mazé janta military sorkare diyan farare kobza goríyore loi félaiyé. Israelor sorkare Gazzat mazé háwai jaházor hámla goríyore zonor zoriya 41 zon foijjonto ni Gazzar manúic ókkolor mot. Hóboror kúlasa. Rohingya refugee kempot mazé goto ek mac dóriyore bút ókkol goríyore zadde íbat mazé hás goríyore Bangladecor Triple RC torfóttun bútor niyom kanun ókkol zendila goríyore lamai diyé, e mutafek e refugee kempot mazé bútore solaiyore zonor fore endila fura kempottún 3500 bút loiyore abar entún 500 mazé shortlist ot goríyore abar 500ttún 40 zonor ede shortlist ot gorónor fore abar 40 zonor entún fañs zonore 3 bosórollai fura kempor daitto diya zabo buli hoiyore Triple RC r kanun mutafek ze bút beci faiyore za héndila ei íbaye ei presidencyr tobka innanot zai faribo buli hoiyore kanunot mazé lekí diyé dé e mutafek héndila Jamtoli kemp 15t mazé final bút ziba gorí giyé íbat mazé héndila zitiyore giyé dé óilde Mastor Soyedullah, Mastor Jahangir, Mastor Rofik, Mastor Tuaib, Miss Sajeda, ei ítara fañs zonore 3 bosórollai héndila kempot mazé presidency héndila fura koumore héndila represent goríyore zaibollai ekzone 3 mac, 3 mac ottún 6 mac foijjonto ni héndila suzuk diyore héndila koumor nomaindagiri goríyore zaibollai responsibility ókkol diyore zabo buli hoiyore Bangladecor Triple RC torfóttun funai diyé. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorot 12 zon Rohingya códori goré dé manúic ókkolottún héndila terrorist Mog bagi AA ye añára musolman ókkol zetará asó, ei ítarattún héndila añára terrorist Mog bagi AA re zetúnot zennán lage héndila añára tuáñrattún zetúnot zennán magi ar zennán dabi gorí ennán don sa buli hoiyore héndila terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorot mazé meeting gorónor foreyó héndila terrorist Mog bagi AA ye Rohingyar códori goré dé 12 zon manúicottún héndila 100 kutir uore thiañ ókkol héndila añárar bajetot mazé héndila añára tuáñrallai buli uddúni héndila decore e janta military sorkarottún azad gorí dé ére héndila añárar bajetot mazé héndila añárattún hóssa ókkol lagedde íinollai buli hoiyore héndila tuáñrattún thiañ ókkol diyore za foribó hoiyore héndila ei ítarare Mondu cóoror Cólega farat mazé dhakiyore e 12 zon Rohingya códori goréya ítarattún 100 kuti foijjonto ni thiañ terrorist Mog bagi AA ye dabi goríyore loiyé buli hoiyore héndila hóborot mazé lekíyore aiccé dé yó asé. Terrorist Mog bagi AA ye janta military sorkare Arakan state or 17 wán town or bútottún 14 wán town kobza goijjé dé e town inninore 90 dinor bútore héndila town e 14 wán innin beggúnore kobza goríyore abar loi félaibo hoiyore zennán niki declare goríyore diyore giyé e mutafek janta military sorkaror torfottún héndila háwai jaházor line uddúni héndila ar fanir line héndila Saituwe ar Cópiyo cóorottún Bormattún héndilla beca beci dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol estemal goríyoré héndilla hás goríyoré e janta militeri sorkare Cópiyo cóorot mazé héndilla terrorist Mog bagi AA héndilla diyán fararé kobza goijjé dé endinóre e janta militeri sorkare lattát mazé héndilla terrorist Mog bagi AA re beca beci hámela ókkol goríyoré zadde. Enanor zoriya terrorist Mog bagi AA janta militeri sorkar loiyóre héndilla larait mazé tíyai nofariyóre héndilla fara endinóre eri diyóre héndilla mura goillói buli hoiyóre héndilla hóborot mazé lekíyoré aiccé dé asé. Héndilla hás goríyoré e janta militerir sorkare terrorist Mog bagi AA ttún beci deri noóite héndilla ítara kobza goijjé dé cóor ókkol endinóre loi félaiyóre héndilla e janta militerir sorkare fura Bormat mazé bút goríyoré zaito saádde e bút ibáre goríyoré zaibollá héndilla janta militerir sorkare zaga bozagat mazé beca beci hámela ókkol goríyoré zaibo buli hoiyóre héndilla hóborot mazé lekíyoré aiccé dé asé. Ei Israilor sorkare Gazzat mazé manúic ókkol hána fina loiyóre hái nofariyóre beca beci duk tokolif fadde abostát mazé héndilla Israilor sorkare lattát mazé Gazzat mazé manúic ókkolor uore héndilla dhoilla bodhoilla sistem ókkolore estemal goríyoré héndilla zulum ottesar goríyoré aiyér dé inor fore yó héndilla Gazzat mazé cúdu aziya binna lota ei Israilor sorkare héndilla Gazzar uore bumbari solaiyóre giyé dé e ennan mutafek héndilla 41 zon foijjonto ni Gazzar manúic ókkolor moot óiye buli hoiyóre Al Jazeerat mazé lekíyoré aiccé dé asé. Héndilla éçe bútore óilde 16 zon foijjonto ni zetará niki hánalla e Gazzat ekkán zagat mazé zaiyóre entezarot asé dé e endilla zagat mazé zaiyóre e bumbari goríyoré giyé dé éçe bútore 16 zon foijjonto ni héndilla hánalla entezar gorédde endilla maincór moot óiye buli hoiyóre Al Jazeerar riportot mazé lekíyoré aiccé dé asé. Héndilla riport ennanot aró lekíyoré aiccé dé ei duniyait mazé insaniyot hóde ennan hoçé giyói ze cómot mazé Gazzat mazé hána fina hái nofariyóre manúic ókkol tal tal ar éçe yó ei Israilor sorkare háwai jáñsor hámela ókkol goríyoré manúic ókkolore mari féladde inore basaibólla duniyair insaniyotolla ham goríyoré zadde héndilla honó manúic nái buli hoiyóre ferecanir sáñte lekíyoré aiccé dé asé. Global Rohingya Forum USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.